Ткъа нийса болу некъ цу хьокъехь иза юккъера болу некъ бара, и вай некъ, ахьлу сунна болу некъ бара. И муха некъ бу? И АллахӀах кхерара а, Цуьнан къинхетамах дог дахара а шиъ цхьаьний дӀадахьа дезаш хилар. Шиъ цхьаьний ду дӀадахьа дезаш. АллахӀах кхера везаш ву, хьайна цхьа къа дан дерг ма-деъна. Цу АллахӀан къинхетамах дог даха дезаш ву, и къа муха цхьана ледарлонца хьайгара даьллачул тӀаьхьа, хӀинца Дала гечдийр дуй теша суна аьлла, ойла хьан кхоьллина ма-еллехь. Гечдийр ду дерриге а къинош. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Дерриге а къиношна гечдеш ву и АллахӀ. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. Дийца сан лайшна, дӀадовзийта царна. Гечдеш верг, къинхетам беш верг ша хилар. Амма шен Ӏазап ахь дийцахь ма, и чӀогӀа лазаме ду-кх хьуна шен. И дара, хӀокху шина аято билгалдоккхург, хӀокху вай дуьйцург дара. АллахӀах кхера везаш ву, цуьнца уллехь дӀахьуш, цу АллахӀан къинхетамах дог дохуш хилар ду. ХӀокху шиннах муьлхха цхьа агӀо сов хьоьгара ма-еллинехь, хаа ду хьуна тилар чу вуш хилар. Цундела чӀогӀа леррина дӀабахьа безаш болу агӀо бу и шиъ. И ши агӀо цхьатерра дӀабахьа безаш. Цу шиннах цхьа агӀо сов ца йолуьйтуш. Ткъа сов маца йолуьйту? Сов маца ялийта а езаш ю. Я муха лело езаш ю и ши агӀо аьлча, вай хӀинца ма хьахдара, хьайн къа дан дага ма-деънехь, АллахӀан къинхетам бицбийр бу-кх ахь. АллахӀан Ӏазап чӀогӀа хилар, и хир ду-кх ахь хьалха даьккхина. Амма дегӀан лаам хьалха а баьлла, шайтӀан луург тола а тоьлла, хьан ледарлонца, хьан гӀийлаллица, делли-кх хьоьгара цхьа къа, дуьйжи-кх хьоьгара. Доьжна даьлла-кх хӀара хӀинца. Доьжна даьллехь, хӀинца ванах, АллахӀа суна гечдийр ду техьа я дац? ХӀинца-м дӀабехвелла ваьлла со, кхидӀа а суна а лелийча бен дац. ХӀинца-м ма эрна ду, боьхаллах хьакхавелли со, бохуш йолу ойланаш кхолла ма-еллехь, я уьш кхолла а ца йолуьйтуш, хьан хила езаш йолу ойла, хьан хьалхадала дезарг хӀокху меттехь АллахӀан къинхетаме хилар ду. Муха делахь доьжна даьлла къа, яьлла ледарло, Ӏеса дерг. ХӀинца АллахӀан Ӏазап агӀо иза тӀаьхьа а теттина, цунах кхерар агӀо иза жимма юьстах а теттина, АллахӀ къинхетаме а хилар. Мел чӀогӀа къинхетаме ву иза тоба динчуьнга, вирзинчунна гечдеш, цо тоба дарх хаза а хеташ. И шена дуьхьал ван волавелча хьаьдда цунна дуьхьал вогӀуш. Цу кепара къинхетаме ву-кх и АллахӀ. Стигал мархашка хьалакхаччалц къинош далахь а, царна гечдеш волу АллахӀ ву-кх иза, аьлла, хӀара даьлла долу къа я ледарло уьш мел яккхий ялахь а, Делан къинхетамах дог дилла ца дезаш. ХӀинца ша хӀуъа дича а, эрна ду шен, ша бехвелла ваьлла жуьжгӀат цӀарга. Цу цӀарга гӀур болчарна юкъахь дӀавазвина ваьлла ша, бохуш йолу ойланаш, уьш ца хуьлуьйтуш, цу ойланашка ша кхидӀа хӀаллакьхиларе а ца кхуссуьйтуш, Делан къинхетаме агӀо, Делан къинхетамах дог дохийла, и агӀо хьалалатайо, и агӀо сов йоккху, доьжна даьллачул тӀаьхьа и къа. ХӀинца кхераме агӀо тӀаьхьа а тоттий, муха делахь даьлла хӀара хӀинца, хила даьлла, хӀинца АллахӀе гечдар дехар. Цуьнга къинтӀера валар дехар. Къинхетам бар дехар. И даьлларг дӀадайар дехар. И къинтӀера вала, гечдан, и дерриге дӀадайа йиш йолуш, я оццул боккха къинхетам болуш а, я АллахӀ хилар, цунах дог дешна а волуш. Иштта лело безаш бу хӀара ши агӀо. Къа дан дагадеъча, АллахӀан къинхетамах дог дахар бохуш йолу агӀо йицъеш, къа дина даьллачул тӀаьхьа, хӀинца суна гечдийр ду, ца хаьа, со бехвелла, со жоьжахати вахана ваьлла бохуш йолу ойланашка ша охьа ца таӀийча, мелхо и цу АллахӀан Ӏазапах кхерар бохуш йолу агӀо, и йицйой, АллахӀ къинхетаме хилар, цуьнан къинхетамах дог дахар агӀо хьалатош. Иштта цхьабосса дӀадахьа дезаш ши хӀума ду и шиъ. Ткъа валар тӀедеанчул тӀаьхьа, оцу меттехь тӀаккха хьалхадала дезаш ду АллахӀан къинхетамах дог дахар бохуш дерг. ХӀинца дӀайой хӀокхахь ерриге а ши агӀонца, дӀадой АллахӀан Ӏазапах кхерар бохуш дерг. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийццара, хьан йолу ойланций АллахӀ, бохура къудси хьадисехь, хьан шеца йолчу ойланций ву ша хьоьца. Хьан дика ойла елахь, дикачу агӀора, вон ойла елахь, вочу агӀора. Дала-м суна гечдийр ду, валар тӀехӀоьттинехь хӀинца. ХӀинца хьайн лелийна долу, дийлина долу, эгна долу гӀалатлонаш, къинош, боьхаллаш, уьш дага оьхуьйтуш, ванах, суна хӀинца-м гечдийр дуй техьа? Со-м вели моьтту суна, дерриге а валар тӀедеа, ас мел лелийна боьхалла, ас мел дина къинош, бохуш, и кхерам хьайна тосуш йолу агӀонаш хӀорш улле ца юьту ахь хӀинца. И мел лелийнарг, и мел хилларг уьш хила девлла, хӀинца ахь йийр йолчу цу ойланаш нисдан хӀума а дац. Мелхо галдаккха ду. Гал хӀун доккхур ду? И валар хьайн бӀаьргашна гуш, хьайна тӀехӀоьттина даьлча, айхьа мел кегий даккхий динарш, и ша долу къинош, ледарлонаш, боьхаллаш, хӀора а ша-ша йолуш, бӀаьргаш хьалхаш чекхйовр ма ю хьуна уьш. Уьш дерриге хьо цу кепара дагахьийта воьлча, Делан къинхетамах дог дуьллур ма ду ахь. ТӀаккха иштта ойла юй хьан цу АллахӀаца? АллахӀ иштта хир ву хьуна хьоьца. Хьан цу АллахӀаца иштта ойла елахь, АллахӀ мича бийр бу соьх къинхетам бан, меттиг бац аьлла ойла хили-кх хьан хӀинца тӀедеана валар долуш. АллахӀ иштта хир ву хьоьца. Ткъа хьан цу АллахӀаца ойла елахь, АллахӀ къинхетаме хилар, гечдеш хилар, мел даккхий дукха къинош хиларх а, ледарлонаш хиларх а, хьуна Ӏазап даларх цунна тӀекхеташ хӀума ца хиларца, я АллахӀа къинхетам шорто йолуш хилар, и агӀонаш ахь дагахкийтича, хьан цу АллахӀаца дика ойла хир ю. И цу кепара хьан йолу ойланца и АллахӀ хьоьца а хир ву тӀаккха. Къинхетам бийр бу дера АллахӀ, хӀунда ца беш бу? Мел муха а хиллехь со, и АллахӀ цхьаъ веш леллий со, бохуш йолу ойланаш царна хили-кх хьо цу АллахӀах, хьан йолу ойла иштта хили-кх, цу АллахӀа хьох бийр бу и къинхетам тӀаккха. Юха иштта кхин цхьана хьадисана тӀедоьгӀна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгал ма-даккхара, и валар тӀедеъча, цу АллахӀан дуьхьал кхета лууш хьо хилахь, АллахӀана лаьа хьо шена дуьхьал кхета. Нагахь и валар тӀедеъча АллахӀан дуьхьал кхета лууш хьо ца хилахь, АллахӀана ца лаьа хьо шена дуьхьал кхета. Ткъа АллахӀан хьо шена дуьхьал кхета а ца лууш, хьо цу АллахӀан дуьхьал вахча муха хир ду хьан хьал? ЧӀогӀа кхерамаллехь хир ду. ТӀаккха маца хуьлу хьан цу АллахӀан дуьхьал кхета ца лууш долу хьал? Ахьа иштта хьайн ледарлонаш, муьлхха верг схьаваьккхича, и ледарлонаш, шен къинош доцуш цхьа а карор вац хьуна. Ача шен ледарлонашца, ача шен къиношца, уьш дерриге карладуьйгӀуш ойланашца и хӀоттахьа, муьлххачунна кхоллалур йолу ойла тӀаккха, цу АллахӀан дуьхьал кхета хӀинца ца лууш. ХӀинца кийча вац ша. ХӀинца цӀена вац ша. ХӀокху кепара боьхаллица АллахӀан дуьхьал кхетахь, хӀаллакьхиларе кхочур ву ша. Цу кепара ойланашца цу АллахӀан дуьхьал кхета ца лууш хир ву иза. Шена тӀедеанарг валар дуй гуш, амма ца лууш даг чохь. Лаам чӀогӀа юхабетталуш, цу АллахӀан дуьхьал кхета ца лууш. ТӀаккха АллахӀан хьо шена дуьхьал кхета а луур дац. ТӀаккха хьал кхераме хир ду. Амма хьан ойла хилчахь цу АллахӀаца, АллахӀ къинхетаме ву, гечдеш ву, мел дукха хилча къиношна гечдо цу АллахӀа. И лайшна Ӏазап дала лууш, и Ӏалашо йолуш а вац. Иштта цу кепара хьан ойланаш хилча цу АллахӀаца, мел Ӏеса со хиллехь, и АллахӀ цхьаъ веш хилла-кх со. Сайн ледарлонна, сайн гӀийлаллина, нийса доцург, къилахь дерг, Ӏеса дерг соьгара даьллехь а, амма цу АллахӀах ца тешаш, я цунах ца кхоьруш ца хилла-кх соьгара бохуш йолу ойланашца хьо хилча, тӀаккха хьо АллахӀана дуьхьал кхета ца лууш а хир вац. ТӀаккха АллахӀана а хир дац хьо шена дуьхьал кхета ца лууш. Цундела и валар тӀехӀоьттинчу хенахь, тӀаккха и кхерамал бохуш йолу агӀо юй, иза йоцуш санна дӀайуьйуш ю ахь. ХӀинца еккъа АллахӀ къинхетаме дог дахар агӀо и хьалатош ю ахь. Дерриге цу гонахьа болу сатийсам, и шен ерриге агӀонца АллахӀан къинхетамах дог дахар агӀо хьалатбо-кх ахь, валар тӀехӀоьттинчу хенахь. Иштта лела дезаш долу ши хӀума ду: и АллахӀах кхерар, цу АллахӀан къинхетамах дог дахар бохуш дерг. ХӀара шиъ, вай ма-аллара, и цу АллахӀан хьаставалар, цунна хьалха сийсазвалар бохуш дерг цу Ӏибадатан ши рукн яра. И цу АллахӀан хьалха хьо сийсазвалар бохуш долу хӀума, цу хӀуманна чохь, цу юкъа догӀуш дара и АллахӀ хьуна дукха везаш, и сийлахь лоруш. Иштта цу кепара хилар хьо цунна хьалха сийсазвалар. И АллахӀ дукха везарний, и ахь сийлахь ларарний хуьлуш ву-кх хьо цунна хьалха сийсаз. Цунах кхераме агӀо сов яьлла, цо хьайна зулам дийр дара аьлла, я цо хьайца харцо йийр яра аьлла, я мостагӀчуьнца ма-хиллара, цу кепара хуьлуш бац хьан АллахӀан хьалха сийсазвалар. Мелхо, и АллахӀ дукха везарна, и АллахӀ сийлахь айхьа ларарна, сийлахь веза айхьа ларарна, цунна хьалха сийсазвала цхьа хӀума доцург хета-кх хьуна. Ткъа иштта и АллахӀ дукха везар аьлча, оцу дукха везар бохучохь ду хӀара ши хӀума. Дукха везаш валахьа, цу АллахӀах тӀаккха хьо кхоьруш а хила везаш ву, цуьнан къинхетамах дог дохуш а хила везаш ву. Амма цу шинне барам дукха чӀогӀа леррина ларбан безаш бу. Кхераме агӀо сов йолехьа, хавариджийн некхе воьду хьо. Цуьнан къинхетамах дог дохийла агӀо сов йолехьа, мурджиъхойн некъе воьду хьо. Цундела хӀара ши агӀо ларъеш, олхазаран ши тӀам санна, Ӏеламнаха далош долу цу хьокъехь масал, иштта дӀадахьа йиш ю хьан шиъ агӀо. Маца муха къа дан дага ма деана, АллахӀах кхерар агӀо сов йоккху ахь, цуьнан къинхетамах дог дахар бохуш дерг дицдой. Муха делахь и къа доьжначул тӀаьхьа, хӀинца цу АллахӀах кхерар бохуш йолу агӀо лахйой, цуьнан къинхетамах дог дахар боху агӀо сов йоккху ахь. Кхераме агӀо сов яьлла, АллахӀ гечдийр дуй ца хаьа, жуьжгӀате вахана велий со аьлла, хьо хӀаллакьхиларе, хьо кхуссар воцуш. Мелхо цуьнан къинхетамах дог дахар агӀо хьалатйо ахь. Амма валар тӀедеа-кх хьуна хӀинца, леш ма ву со хӀинца-м аьлла. Ӏожалла берте еана, вала метта вилли-кх хьо, хӀинца кхузахь цхьа агӀо бен лелош яц. Кхузахь АллахӀах кхерар бохуш йолу агӀо, и кхуза хӀинца лелош яц. Кхуза цу вала метта виллинчунна тӀехӀоьттинчо деш дерг, олуш дерг, Делан къинхетаме хилар цунна дагадаийтар, цу Делаца дика ойла, цу ойланна тӀехь и чекхвалийтархьама. АллахӀа къинош гечдеш хилар, дӀадаханчунна гечдийр долуш, кхин мел муха а Ӏесаллаш хьоьгара эгнехь, ла илахӀа иллаллахӀ тӀехь чекхволуш ма ву хьо, дуккха миллионаш, миллиардашкахь нах цу тӀехь чекхбевлла а боцуш, бохуш, цу кепара гонахьа волчунна хьехар а, я Делаца кхоллалуьйтуш йолу ойла а иштта хуьлуьйтуш, лардан дезарг дара иза. Валар тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа, вала метта вилча, кхерамалла агӀо иза дӀайойу, хӀинца Делан къинхетамаха дог дохийла агӀо, и агӀо хьаллатер. Иштта хӀара хӀинца и АллахӀ, цу АллахӀна хьалха хьо сийсазвалар аьлча, цу чохь дара и АллахӀ дукха везар, элира-кх вай. И дукха везар бохучух хоттаделла дара цунах кхерар, цуьнан къинхетамах дог дахар бохуш долу хӀара ши хӀума. ХӀинца хӀара цхьаьна тоьхча, хӀара кхо хӀума, хӀара кхо и хӀума цхьаьна кхетта хьахийна кхеран бух карабо вайна Фатихьат сурат чохь, вай хӀора ламазехь дуьйцуш долу. Цу суратан юьхьехь АллахӀ бохуш: «الحمد لله رب العالمين». Хастам бу-кх цхьана АллахӀан, дерриге Ӏалам кхиош Да волу. ХӀара и дукха везар кху чохь дара. АллахӀ дукха везар бохуш дерг. Цунна ахь хастам бар. Хьайна дукха везаш хилча бен, ахь бийр боцуш болу хастам бар иза. Цул тӀаьхьа الرحمن الرحيم. Къинхетаме къинхетам беш верг вара и АллахӀ. ХӀара АллахӀан къинхетамах дог дахар агӀо. АллахӀ къинхетаме хилар довзуьйтуш, цу шина цӀарца, Ар-Рахьман, Ар-Рахьим бохуш йолу цӀарца. Цул тӀаьхьа مالك يوم الدين, къематденна паччахь верг ву иза. Кхин цхьа а паччахь воцуш, и дерриге паччахьалла цхьана шена дуьсур долуш верг а ву иза. ХӀокху юкъахь кхерам бар. Цу къематденна, цу денна паччахь цхьа АллахӀ бен хир воцуш. Верриге шен паччахьаллица, шен коьрта хиларца, шен куьйгаллица, и дерриге хӀораммо охьадиллина, и дерриге паччахьалла шен карахь долуш хир волу АллахӀ цу къематдийнахь кхерам агӀо ю-кх. Иштта цу кхаа хӀуманна, я оцу вай хьахийна долу оцу кхаа белхан бух цига карабора вайна. ТӀаккха цул тӀаьхьа